Aafgeloupe zaoterdag stóng d'r in de krant det väöl minse meujte hawwe um 't vastelaovesgeveul te kriege, noe d'n aanloup mer zo kort is. De knien van Kersmis kump bie wieze van spraeke de poshaas al taenge. Ouch d'n dreumel haet d'r las van. En veer in Horst höbbe 'n advent veur Kersmis en 'n advent daonao. Ik höb zelf ouch waal 'ne langere aanloup neudig. Yvonne, hè. Nog veurdet Sinterklaos 't land oet is, zingt zie al carnavalslagers van Eijsde tot de Mokerhei. En dao mót ik dan taengenop bokse mit mien volkstümliche Lieder zur Weihnachtszeit. Mit Kersmis kómme de herders bie ós in optoch nao 't kribke. Veer höbbe gein drie keuninge, mer 'ne prins mit twieë judante. In ózze kersboum hange gein bul, mer eine lange slinger. En in plaats van sjuip höbbe veer dansmarietjes in 't graas ligge. En terwiel ik op mien kamer zuutjes Stille Nacht neurie, zingt Beppie in de kamer daoneve mei det de nach nog zo lang is. Veer kómme tesame veur de proclamatie. En dan mótte veer drie kier raoje wo die herdertjes gewaes zien. Mer gaonde de maond januari begint 't dan toch te kriebele en zo langzamerhand bin ik d'r noe ouch knats veur klaor. De roeje draod van dit jaor is pimpe gewore. Pimpe of oppimpe, mer det is waarsjienlik 'n contaminatie van opkalafate en pimpe, net es det optelefonere 'n contaminatie is van opbelle en telefonere. 't Kan ouch zien det 't is samegesteld es analogie op pompe en oppompe. Mer det is 'n bietje ónzin, want es ge van pompe oppompe maakt, dan beweerde eigelik det ge ouch get kunt aafpompe. Net es bie blaoze bieveurbeeld. Ge kunt get opblaoze, mer ge kunt get ouch aafblaoze. En ik kin 't weite, want ik blaos trompet. Pimpe. 't Waord steit neet in de dikke Van Dale. Ouch neet in 't Neej Greun Bökske. Mer es ge efkes googelt, dan kriegde 32.700 hits veur pimpe en 1800 óngerhand veur oppimpe. Det is de stand van 23 december 2007, um kwart veur 4 's middigs. In Wikipedia kunde laeze det pimpen 'n werkwaord is det zoeiets beteikent es opleuke of versiere. Dök op 'n kitsjerige manier. En dan is de foto of de teikening van de veurplaat van de klas toch tamelik good getroffe. 't Pimpe kwaam veural in trek ónger jóngere aan 't begin van de 21ste iew. Det is dus noe óngeveer. En daomei is pimpe 'n tamelik neej waord. Net es bokito-proof. Bokito-proof beteikent bestand taenge vandalisme. Det kump ónger angere tot oetdrökking in 'n zin es: mit al det neej waore neet alle brevebusse in Horst bokito-proof. 'n Del ape van jónge hei ze opgeblaoze. Mer ik höb mich veur vanaovend expres neet zoezier mit pimpe bezig gehalde. Det gebeurt dalik nog volop. Ik höb 'n paar waeke geleje veur mer 1 euro 'n bökske gekoch bie de slechte. Kunt u Breukele, det hei noe eigelik natuurlik waal heen mótte ligke, mer ómdet we net in de geng zien, is det. Det is dit bökske, Kunt u Breukele? En in det bökske, dao waere plaatsname die niks beteikene, toch 'n beteikenis toegevoeg. Bieveurbeeld 't dörp Bussele in Zuid-Limburg. Want niemand wet wat Bussele is, dus de mins van dit bökske, dae zaet: "Wet geer wat Bussele is? Bussele is 't bewaege van de wange van hoegbejaarde buspassagiers op 'n hobbelige waeg." Natuurlik waere plaatsname hie in de buurt zorgvuldig vermeje, waodoor ik doch, jao, dan mótte we det mer waal zelf doon. En ik höb d'r 'n paar taenge 't licht gehalde. Hegelsom. 'n Hegelsom is 'n óngerdeil van 'n wiskundeproefwerk. Zoeas 'ne aardrijkskundeleraar of 'ne gesjiedensleraar 'n strikvraog bedinkt, zoe verzint de wiskundeleraar 'n hegelsom. En det haet natuurlik alles te make mit de Duitse filosoof Georg Friedrich Wilhelm Hegel, dae bekènd stóng um zien oetzónderlike sjerpzinnigheid, 'n sjerpzinnigheid die ge nudig höbt um zoe'n hegelsom te kunne herkenne. En zoe kan 't gebeure det ow zoon of dochter thoes kump en zaet: Ederein haaj alle somme good, behalve de hegelsom. Kasterij. Kasterij is ein ald waord. Det zit al aan de spelling. 't Is ein waord oet de 16e ieëw en waor toen ein veulgedaon kermisspel. Kastenrij. Ge kunt 't vergelieke mit 't balletje-balletje van taegewoordig. Vingervlugge oplichterkes haje drie dezelfde kaes bie zich en in ein van die drie laagde ze ein bal. Ze maakde de deur toe, dan haffelde ze die kaes duchtig doorheen en veur ein halve stuver, in dien tied ein kapitaal, kóste dan de minse meidoon aan kastenrij. Aan 't raoje in welke kas de bal zoot. Ge snapt natuurlik waal det ze det zelde good haje en det de meiste ein duchtig oorloodje lepe. Meterik. In dit rieke is Meterik toch waal 't meest biezónder. Vroeger, ik zeg vroeger, toen op de Schaag en um de Meule nog aal rieke bore woonde, mit ein gigantisch ego, ik zeg vroeger, die gaer opschepte en overdreve over wat ze haje, ik zeg nog ein kier vroeger, ok over de maot van eur gewet waal. En dan zagte ze volgruts: ein meter, ik. En de boetendörpse, die trapte dao in 't begin nog waal in en spraoke vol bewondering over die meter-iks. O, kiek, dao giet weer eine meter-ik. Det is dus de Nederlandse naam. Mer taegewoordig geit ederein over de Meterik. Wat is eine Meterik? Toen ok de Meterikse bore boete dörp aan 't vrieje ginge, kwaam bie de boetendörpse de waorheid al gauw genóg aan 't licht. Die Meteriks wore niks zwaorder gesjape as andere. De boetendörpse wore besodemieterd. En in plaats van Meterik neumde ze de minse vort Besodemieterik. In de loop der jaore is det besode ein bietje verlore gegaon en is Meterik overgebleve. In 't rieke kan natuurlik, ge veult 'm al, Zevenum neet oetblieve. Det Zerum ein biezónder dèrp is, det weite we óngerhand. Mer det waor vroeger ok al zoe. In d'n tied det Zerum nog ein echte stam waor, weerde ze boetendörpse zoeveul meugelik. Mer as d'r toch eine kwaam, dan grepe ze 'm en dan repe ze: "Kom, we zeven 'm." En det beteikende dan det ze zien naas in ein theezefke stopte en dan 't zefke duchtig dreide. Veur de meiste gaste beteikende det ein gauw aafsjeid van Zevenum. Mer diegene die zien gebleve, kunne nog altied herkenne aan häör neus. Mer Zevenum haet ok zien dialeknaam, Zerum, die dao natuurlik niks mei van doon kan höbbe. Ik zag al, Zerum is ein ald dörp en 't waord Zerum stamt oet de Romeinse tied. In zien beroemde book De Bello Gallico schreef Julius Caesar: "Et Cleopatra bellabadedas in Zerum." Wat de slummerikke vertaald höbbe as: "En de mooie Cleopatra baadde in ezelinnemelk." Mer det is allemaol ónzin. 't Beukske het Kunt u Breukele. Bès grappig óm te laeze. Mer dao gaon we noe neet mei wiejer. We zien hie veur de klos. En dao gaon we drieë mei beginne. En det deut as ierste Geert van de Munkhof. Dae haet veurig jaor good opgelet toen prins Johan d'n Ierste oetkwaam, want d'r zaot d'r eine gigantisch te strónse in de zaal. En ge kunt de indrökke meilaeze op de óngepinte bladzijde 40. Geert van de Munkhof. Waas det veurig jaor, Ger? Volges mich waas 't jaor hie, mer good, ik kan mich vergisse. 't Waor in eder geval zoe det ik thoes nao de prinseproclamatie aan 't loestere waor. En dao waor ok de Rijndaon bie. En toen de prins oet waor, Toen woort door de Reindonk ein aantal minse geïnterviewd. En veur aan de bühne, vas taenge de bühne aan, mit ein pilske in de hand, mót bijna zoe zien gewaes, stond Rinus. Want het waas Werner de Mulder. Johan. En dao is dit opgesjreve. Oh. Ja, ik weit zeker det ik de goeie heb. Bladzijde 59. Neet gepeemd. Bladzijde 59. Wäörd te kort, heb ik het geneumd. Wie haet Rinus gezeen toen Johan d'n Ierste oetkwaam? As ge het het euver peempe, dan zólle Rinus 'ne zelfpeemper kunne neume. Elke kier weer baeter dan ie zelf al waor. Hier volgt ein ierbetoon aan eine mooie mins. In zien eige fotobook stiet het ein en ander euver häöm gesjreve. In '63 d'n ierste prins, dae ie altied is gebleve. Umdet, zoeas ie het zelf zag, hae het gelök haw um te boffe. Toen de 45ste prins oetkwaam, leek Rinus te ontploffe. En wat ie aan beer mesjien ein bietje te veul haw, maakde ie ruum good door alle wäörd die dao te kort kwaam. Leuk, geweldig en weej mótte same, ederein. Man, geweldig, ederein same en weej allemaol. Mer ok det now, 44 jaor later en zónder iemes te kort te doon. Man, wat leuk, wat good, weej allemaol en ederein. Weer eine van de Mulder. Man, wat mooi, neet hè, prachtig. Neet te geluive, man. Te gek, geweldig, wat toch machtig. Gruuts det ie waas, d'n ierste prins. Zo levensblie, ontwapenend waorachtig. Ontiegelijk mooi en tegeliek zo eerlijk en zo krachtig. En ok al prot ie soms wat veul, of zaet ie dan weer juust wat wienig, het veur waomei det altied klink, haet Rinus mer allienig. Zien wäörd gaon rechtstreeks nao het hart. Mit kracht wo ik gein waord veur weit. En kracht die, en det is hiel apart, beej neet veul minse zoe bestiet. Zien veur van spraeke, ongewoon. En daorum besloet ik plechtig, as sloetstuk van dit ierbetoon, mit veurspraeke het vort Rinusechtig. Dan gaon we nao de volgende. Ik haop neet det geer de klos toe het geslage, want het volgende stiet direk op de volgende bladzijde. Op bladzijde 60. Jos Wijs, dae haw zien stök klaor. En toen zag Loes: "Mer jóng, het haet ein kleur." En daorum het zien stök Kleurke. En ik zag al, het is te vinge op bladzij 61. Kleurke. D'r woort, ik weit neet of ge het waal allemaol kunt hure. Het rapport van de provincie waas onverbiddelijk. Horst waas ein saai en gries dörp. Niks te doon, niks te beleve, niks te doon. Miljoene ware d'r verkwanseld um d'r wat van te make. Eindeloze óngerzeuke, bevolkingsraodpleginge, heisessies en mier van det soort kwats. Hielemaol te gek veur wäörd waas natuurlik die enquête veur de hunt. Te vraoge wo die nao de wc ginge. Ik heb det papier drie waeke bie ózzen hóndj in de mand gehad ligge. Mer ik keek d'r neet nao um. Ik verrekde 't um 't in te vulle. Mer good, d'r mós wat gebeure en ik waas dan ok blie det ik gevraog woort um d'r wat aan te doon. Dit zien 't soort oetdaginge wo de mins op zit te wachte. Eine kier in ow laeve kómme ze neve. Ik beneumde metein ein commissie mit de niks verhullende naam van Kleurriek Horst. De commissie woort op advies van de SP samegesteld oet gewone minse, wovan ik ow de name bespaar, umdet ge die toch neet kent. Euver hunt gepraot. Die hóndetoilette is aal niks, want de hunt laote ze links ligge. Det hoof ik neet zo hard te sjrieve. En dan die kleur. Sjietbroen. Dao gaot 'r es hóndj neet op zitte. De commissie haet ze metien pimpelpaars geverf. Gooje actie. Neet praote, mer poetse. Sorry, verve. Zoe ouch die drie gratiën in mien geliefde Kesteelse bös. Die staon dao waal in häör nekse kónt, mer zoe saai, zoe gewoen staon die dao aan dat water. Weej höbbe ze metien hippe lingerie aangetrokke. De ein licht roos, de anger licht greun en de derde licht blauw. 't Haet niks óm 't lief, mer prachtig zuut 't oet. De sjoeale in Horst, ouch neet mier 't toonbeeld van mit ein potlood kleure waerde blie, zien ónger hand gepak. De basissjoeale van Horst in 't rood, wit en blauw. En eder jaor wisselde ze van kleur. En de richting. De Iederwiessjoeal is wat óngewis. Weej zien bang dat dao eder daag de kleure wissele. Dendron College kan ouch waal ein kleurke gebroeke. Want dat is al jaore de meest witte sjoeal van Nederland. Versjrikkelik saai. En 't AOC kreeg ouch kleur door ein opleiding te starte veur slangkomkommertelers in Tibet en koeboere in Ghana. Efkes trök nao de Kesteelse bös. Want dao stiet natuurlik nog altied d'n aafzichtelike tore neve de ruïne. In de kómmende 14 daag kónne op de gemeint ein idee indene óm d'r get van te make. Degene dae wint, maag ein jaor lang zich ein gekleurde spoeling in haor laote zette bie ein van de plaatselike kappers. Euverigens geit 't plan óm de ruïne te renovere de nieskas in. Want ruïnes renoveerde neet. Daorum heite ze ouch ruïne. Anders zouwe ze weer gewoen kestiel taenge gaon zègke. Lang höb ich mit de commissie gedoch euver ein kleurke veur al die rotondes in Horst. Mer we kómme d'r neet oet. Ge wet dat ein rotonde zoe get beteikent es ein rónd kruuspunt, wo, zolang es ge d'rop zit, de verkiersafwikkeling plaatsvindt volges 't veurkeursrech. Ziet ge d'r einmaol aaf, dan höb ge niks mier te vertèlle. Tenminste neet op de rotonde die ge verlaote höbt, mer d'r kump gauw ech weer ein nieje. En dan liek 't net of dat ge ow eige lot in hand höbt in 't verkier. Laote we hope dat deze ómsjrieving ós inspireert óm d'r wat van te make. We zien intösse aangekómme bie de grutste, mer ouch de meis meujelike klus van de opdrach. Gaef kleur aan 't gemeintebestuur, luudt de centrale vraog. Kiek, flauwe grapjes euver dat 't CDA nimmer greun, mer NGB pips is en 't PvdA roead 't verluus van de Felix van Haren-gloed zien achterhaald. Ouch dat 't VVD blauw en de flinke knauw van Californië haet mitgekrege en noe bónt en blauw is, weite we. Zelfs dat 't pittige roeje van de SP-tomaat flauw is gewore sinds 't vertrek van Paul is algemein bekend. We zulle ós dus wat anders in mótte laote valle. Laot mich d'r ins ein nachje euver slaope, zag ich taenge de commissie. Mesjien vèlt mich dao wat in. Mer 's merges, toen ich wakker woort, haw 't geregend en de verf bleek neet watervas. Alles waas weer zoeas 't waas. Mart Verheijen geit mit zienen tied mei. En hae haet reclame gekeke. Gein wónder det geer kint loestere nao en meilaeze mit Goeiemorge Clochards. Wach, hie höb ich mien laesbril opzètte. Zoe zeen ich baeter, jao. Goeiemorge Clochards. Ich kreeg ein kort verslaag van ózze chatbox en ózze Nutella van de Floscommissie. Ger, we gaon weer vergadere. Wannieër wille we weer? Volgende waek. Bie Van Meister. Um 11.11 door. Wie neet kin, geer effe aafmelde bie mich. Elle. Jao, mer 't wil ouch hoeg wied. Dit is nog 3 lont en we höbbe nog geine moeie draod. Toen, ich bin d'r waal, ouch es Veolia neet vreit. Zóndags 14 oktober. Ózze twiede verladering. Ger Gubbels äöpent de vergadering. Goeiemörge, clochards. Zeker nao die weerfieëste van gister. Ós Dion is zien kluske vergaete en die geft ein wuntje. Mer van de Munckhof: Doot mich mer ein boffie. Ger: Boffie? Jao, zaet Mert, det is woffie mit ein borreltje. Pedro: Ik haw gaer eine walm. Of laot ik toch mer beginne mit eine wittere lemon. Ger: Ik heb al naogelach euver de roeje braod. Waat vingde van pimpe? Toon Jenniskes: Pimpe, mer det is toch gein haoster? Pimpe is opkalefatere. En pimpe wriefde trouwens pimpe. Huub Vermeeren: Dao kin ik waal väöl botox van make. D'r zien minse zat gepimp door mich. Mer eine kin mer de Jannes kriege. Mer 't liek taegewoordig waal of ederein 't door 'm vreut. Mert: Mer es weej toch gaon pimpe, hove toch nimmer nao de spulling te kieke. Bie pimpe kin alles. Tilly: Laote we de zaal ouch mer pimpe veur de euvervracht. De buurheer van Blob 11 höbbe de zaak ouch gedimp. Mer eigelik waal neet. De drökkerie steit d'r nog steeds. Allein noe boete veur de deur. Ózze Ger: Noe höbbe we op 't Wilhelminplein Blob 10. Mer in de Stationsstraot, op den baoterdaagaovend, Oesblob 10. Ger: Mer waat doon we eigelik mit deze floseuvervracht? Elle: Flosso in rosso. Kees van Roej, hie veure zit 'r, haet toch altied al ein iereplaats bie ós. En weej zelf gaon moei roej in 't moei. Pedro: En dan lègke we moei de loeie luuper oet veur ózze gaste. Rob van den Beuken, ózze teikenaar: Es ik de geurplaat gaon pimpe, welke frins past d'rbie? Dion: Jao, we höbbe nog altied die wasfrinse van 3 jaor trök. Vors Primus: En ein gepompte frins. Jao, eigelik is alles nog meugelik, det wèt geer toch? Mart, dankjewel. Ein van de veer nieje sjrievers in deze klos is Ron Vervoort. Ik heb 'm straks al ein kier veurgesteld. Hae is, twee waeke geleje is hae ceremoniemeister gewore bie de jeugdcarnaval. Veurig jaor waas hae jeugdprins. En hae probeert zich ein plaats te verwerve in 't Horster carnavalslaeve. En det geit hae ónger angere doon mit zien artikel det geer mei kunt laeze op bladzijde 30. 't Geit ónger angere euver waat hae veurig jaor mei haet gemaak. Ho oma, trök. 't Waor Pimp My Ride op MTV. Pimp My wat, zaet ze? In det programma doon ze auto's hielemaol tune, verliege en ein dikke audio-installing make. Oma kiek mich zuchtend aan: Jóng, mer dae auto mót rieje, dae hoof neet mooi te zien. En ein paar seconde later is oma fanatiek zinne aan 't raoje bie That's a Question. Hossa. 't Scenario klop neet veur de volle 100%, sorry oma. Mer ik dink det elk persoon in de categorie 15 tot 35 zich waal kan inlaeve. Al is 't mer mit ein van de 1000 anger veurbeelde die d'r hie meugelik zien. En natuurlik zult geer noe waal dinke: waat haet dit mit carnaval te make? Mer inderdaad, 't haet eigelik hielemaol niks mit carnaval te make. Ik vónj 't gewoen ein leuke inleiding van mien biedrage in de klos. Taegewoordig wuuert alles gepimp, mer dan gaon ik 't mer efkes bie de carnaval te haoje. En um dit verhaol toch mer ein persoonlik tintje te gaeve, beperk ik mich ein bietje tot 't carnavalsseizoen van veurig jaor. 28 januari 2007. Ik kóm aaffietse bie de Merthal, mit de zwarte sjoon in de zak. Hoep fietse boete en 't aantal minse in tienvoud binne. Paar uurkes later, op 't moment van op- en oetkómme, stóng op 't podium, aantal lampe op uch gericht en 1400 gezichte ouch kant op, behalve de minse die 't beer interessanter vónge. De proclamatie is veurgelaeze en rope noe oet tot de 49ste, jao, meziek aan, masker weg, cape aaf, bovenstuk aan, helm mit vaere op, paniek, hectiek. Mer dao steit op 't podium prins, anticlimax, Michelin-pupke d'n Ierste, mit zien splinternieje opgepimpte pak. Ik zoog 'm pas achteraaf, 't kruus zwart op de enkels hange en 't bovenstuk ein bietje, de adjudante haje gaar gein eige pak aan hoefd te höbbe, want die piste bie mich waal in. 't Waas inderdaad opgepimp, mer ik dink det enne, zónger te name neume, jeugdprins, ald-jeugdprins, hie veur modelle mót staon. Mer mit dank aan ózze Willy van de jeugdcarnaval, ouch neet bepaald eine wortel, mier van 't kaliber winterpeen, is 't oeteindelik nao passe en maete toch nog allemaol good gekómme. En zoe höb ik de res van de vastelaovend in ein mooi metallic blauw, verlicht en mit licht metaalkleurige sjerpkes gepimp pak en ein geweldige tied gehad die ik mien laeve lang nimmer zal vergaete. Dank uch waal. Jao, ik mót waat zègke. Professor Wim Hendriks is ein van de drie minse die mich veurige waek woensdig eine lollige aovend bezörg höbbe. En Wim is ouch al ein aantal jaore eine vaste meiwerker van de klos. Dit jaor haet ouch hae 't euver pimpele en det kónne meilaeze op bladzijde 93. Pimpele. Bie pimpe dink ik es ierste aan die programma's op de televisie woerin ze ein alde duffe auto hielemaol slope en dan weer opbouwe mit hiel väöl chroom, laer, letse kleure, spoilers, televisie d'rin, bar mit drinke, zoedet gezat kunt waere ónder 't rieje, en hiel groeate zwaore bokse veur keiharde stoepmeziek. Ik zeen Ger Driessen al mit zoe'n Amerikaanse bak rieje euver 't toekomstige Floriade-terrein. De radio keihard aan mit meziek oet de Flower Power-tied. Ein nummer van de mama's en de papa's. California Dreaming. Zoe'n soort gepimp liek mich toch mer niks mier veur 50-plussers. Det pas nimmer bie de laeftied. Waat veur gepimp dan waal? Nou, waat docht geer d'reuver um 't laeve nog ins waat op te pimpe? Want 't laeve begint pas es de kinder 't hoes oet zien en d'n hóndj is kepot. Kees zuut al hielemaol veur zich. Dao krieg geer 't pas röstig, mein ik. Dao hoofde neet mier 's merges in alle vroegte mit det bieës de straot op mit ein plastic zekske in de tes. Dao hedde v'r d'n tied um ins same mit de vrouw te gaon wandele. En die wil zeker neet 's merges um 7 oer. Tenminste, neet wandele. En gegarandeerd neet örges nao ein hóndetoilet gaon kieke. En datzelfde 's aoves nog ein kier. Ge mót veural neet taenge eur vrouw zègke det ge eur laeve ouch ein bietje wilt pimpe. Ze zou kinne dinke det ze ein paar botoxbehandelinge geit kriege en det ze daonao ein paar lippe haet es eine kooikaper. Ze kinne 't taegewoordig zoe make det ge ein pokerface kriegt en gein spier mier kunt vertrèkke. Mesjien zien inkele van de hoofdrolspeulers in Californiagate ouch iers bie eine plastisch chirurg gewaes. Of bie eine orthopeed. want sommige blieve de poot stief halde. Dao geit dalik waal väöl gael lich kómme bie die kaes. Vreuger sjeen dao allein 't roeje lich van Lovers Lane. Ein gepimp hoes. Dat roeje lich wirkde ouch es gegruilampe. 't Zou eine werktitel kónne zien veur ein book euver Californië. Van hoerekas tot tuinderskas. En ein ding wuuert langzaamaan waal dudelik. Iemes veult zich genejd of iemes wuuert genejd. Of zoeiets. Bie de veiling zègke ze dat ge dat van de zonnige kant mót bekieke. Ow vrouw zou ouch nog kónne dinke dat ge häör meinumt nao de juwelier in 't alde pand van Kreutzer en d'r ein kwak juwele tegenaan wilt goeie en häör mit goud en zilver wilt behange. Es ze dat dink, dan kan ze sowieso nog lang wachte. Want es 't pimpe van dat gebouw in 'tzelfde tempo blief doorgaon, doert 't nog jaore veurdat 't geopend geit waere. Mesjien kump d'r net es vreuger bie Kreutzer waal ein wachtkamer in. Ges Koppes duit dat wat gauwer. In ein alde apotheek wil dae slechter d'r baeter van waere. En hae haet 't binne al gepimp. Blinkende tegels in plaats van pleisterwerk. D'n optocht van ein dreumel moge ze ouch waal ins pimpe. D'n optocht steit op d'n tocht. En de kiekers ouch. Nao zoe'n gatekies es dae van veurig jaor geit dalik nog geine hóndj mieë nao kieke. 't Einige wat in d'n optocht neet gepimp hoof te waere, is 't paerd mit allemaol dat blinkend koper en die belle veur d'n boerebroedspaarwage. De Jingle Bells. Nao d'n optocht is 't waal drök euveral. Pimpele hoofde de dreumels neet mieë te liere. Bie Blok 10 kunde vort in ein gepimpte drökkerie gaon pimpele. Dao is 't noe väöl drökker es vreuger. Es 't d'r vol is, en ow blaos ouch, dan höbde kans dat ge neet op 'n tied de toilette haalt. Die zien wied weg dao. 't Is net es mit de hóndetoilette. De meiste hundj hale die ouch neet. Mer wètte wat? Weej gaon ós eine hóndj koupe. Dae höbbe weej nog neet. Mer waal eine alde. Want 't laeve begint pas es de kinder 't hoes oet zien en de hóndj is kepot. Dit jaor waas d'r veur 't iers geine Dreumel Alaaf. Es geej door de klas hin blaart, dan kunde geej laeze det Geert dao ein gedich euver haet gesjreve, Zónder begin gein end. Zuut op zich hiel rooskleurig oet natuurlik. Mer d'r is nog get anders. Cor Kupers haet d'r ein verhaal euver gesjreve. Ein verhaal det ech gebeurd is. En Cor wól det lever neet zelf veurlaeze. Noe höbbe weej eine sublieme veurlaezer in ós midde. En det is Mart van de Munnikhof. En 't steit op bladzijde 51, 't Koebeest. Dreumel Alaaf. Wat Dreumel Alaaf? D'r waor dit seizoen gaar geine Dreumel Alaaf. 't Seizoen is mit de stiltrom geäöpend. En ein dörm óngerstond waor gebeurd verhaal. 1988, ierste Dreumel Alaaf op de Mert. In de toenmalige gemeinte Horst wuurt d'r drök gestreveld euver welk monument d'r veur 't gemeintehoes mós kómme. Horst is ein agrarische gemeint, dus d'r mós ein standbeeld kómme det dao betrekking op hei. D'r wore veurstanders van ein paerd, mer andere vónge det 't ein koe mós waere. De Dreumel Alaaf-commissie hei ein multibeest gemaak. Ein groeate plaat, wo losse óngerdeile aan eine rómp gehange kóste waere, zoeas eine paerdekop, eine koeiekop, ein uier, eine paerdestert en ouch eine koeiestert. Op die meneer kóste alles los aan mekaar hange en ge kós dao zeen waat 't moeiste waor. Zoe kós d'r op ein verantwoorde meneer ein keuze waere gemaak. Mer waat laot is óm mier es laevesgroeate plate, es ge ouch nog in zaal Van Heister wilt fieëste? Ach, zaet Piet Keizers, we sjouwe ze mer efkes nao Cor Kupers toe. Det is kort bie en we zien van de knommel aaf. Cor sjouwde zelf hard mei en ze wore zoe weg. Mer toen zoot Cor thoes mit de rommel te kieke en bedoch ein gooj idee óm d'r vanaaf te kómme. Daags veur vastelaovend zat hae 't koebiest triomfantelik veur de deur in zienen haof aan de Loevestraot. Zoe, doch hae, d'r zien zat rotjónge mit de vastelaovend die mit zoe'n ding gaon sleipe. En dan bin ik d'r lekker vanaaf. Zóndigsmerges, toen hae mit zienen duffe kop door de gerdiene keek, zoog hae tot ziene sjrik det 't biest d'r nog gewoen stóng. Ach, zit Tini, wach mer, vandaag nao d'n optocht. En dan nog wat later. Dan neme ze det ding ech waal mei. Op die oetspraak woort volledig vertrouwd en ze ginge zelf weer fieës viere. Mer ok de volgende merge herhaalde zich datzelfde. 't Biest stóng d'r nog gewoen. De jeugd is bliekbaar evel lang neet zo baldadig as de minse ald zegge. Cor doch, ik mót de jeugd toch ins wat aanmoedige um 't ding weg te hale. En schilderde ein bordje mit ein teks: "Dit biest moog weggehaald waere." Zoe, noe waor 't waal dudelik en Cor ging weer mit zien Tini op paad um de boerebrulluf te gaon viere in 't volste vertrouwe det 't noe waal meigenómme zou waere. Toen ze 's nachs thoes kwome, slaakte ze allebei eine zucht van verlichting. 't Biest waor weg. Vol van dit feit en van de nudige pilskes slepe ze as ein gaat in de volgende daag. Wies det d'n telefoon ging. Mit Bongers Wim. Hé, oet de Loevestraot. Zeg Cor, gisteraovend laat zoog ik ein kier zoe'n rotjónge neve kómme. Die haj det mooi biest det geej in d'n haof had staon bie zich. Ik heb ze d'rop aangesproke det ze zoeiets ech neet kan. Oeteindelik heb ik ze zo wied gekrege det ze 't achter mien hoes hebbe gezat. Dus dan wette wo 't is en dan hoof noe gein zörg mier te make. 't Bleef biestig stil aan Cor ziene kant van de lien. Wat mót 'r dao op zegge? Zoe'ne sjoone kerel as Wim Bongerts, mit de bèste bedoelinge, die gaot 't toch neet aafvalle? Dus Cor zaet: "Hartstikke bedank. Ik kóm 't dalik waal hale." En zoe gebeurde 't. Cor haet 't biest mit zien karke gehaald en veur zoe wied as ik noe weit, haet hae 't nog altied thoes staon. Moraal van dit verhaal: d'r zien väöl mier gooj minse, ald en jónk, as det ge dinkt. Ik stóng dao wat te kieke nao d'n optoch. Zo stil en gans allein. Dao löp d'r zo'n sjoon maedje det mej opzoch. Die wol waal bie mej zien. Ze keek mej leef aan en ik kreeg 'n roeje kleur. Det maedje stèlde toen aan mej veur. Hey, gaot geer mit mej mei deze vastelaovestied? Wil ik det geer bie mej ziet. Hey, gaot geer mit mej weer op 'n leuk café? Dan is carnaval oké. Hey, gaot geer mit mej mei deze vastelaovestied? Wil ik det geer bie mej ziet. Hey, gaot geer mit mei weer op 'n leuk café? Dan is carnaval oké. Ik heb det maedje dao neet laote staon. Weej ware 'n aardig stel. Al sinds zien weej door 't dörp gegaon. Op meziek van ein joekskapel. Zeen geer mie? Nou, dan doot mer neet zo flauw. Stap op de kant op de vrouw. Hey, gaot geer mit mich mei in deze vastelaovestied? Weit det geer bie mich zeet. Hey, gaot geer mit mich mei in de volgende tijd? Wie is carnaval oké? Hey, gaot geer mit mich mei in deze vastelaovestied? Weit det geer bie mich zeet. Hey, gaot geer mit mich mei in de volgende tijd? Wie is carnaval oké? Hey, gaot geer mit mich mei in de vastelaovestied? Weit det geer bie mich zeet. Hey, gaot geer mit mich mei in de volgende tijd? Wie is carnaval oké? Hey, gaot geer mit mich mei, mit mich? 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 Mit ein paar vrinde höb ich ein tiedje geleje ein clubke opgerich. Weej bestónge al langer, mer det haw gein enkele status. Weej klooide mer waat aan, veur ozzelf. Weej hawwe gein statute en ouch geine veurzitter of niks. Mer weej vónge 't tied waerd det weej ós hobby op ein hoeger niveau brochte. Weej zien trots op waat weej doon en det maag ederein weite. Weej höbbe lèts ouch subsidie aangevraog bie de gemeinte. Waat weej doon? Comazoepe. En neet te misselik. Mesjien vinje geer mich te ald veur dit tiedverdrief, mer ich bin dao al hiel jóng mei begós. Geluif ich tenminste. Mien lang geheuge is namelik al lang nao de klote. Det zaet mien vrouw tenminste altied. Die mót zich trouwens eder daag opnee aan mich veurstelle. Det haolt 't waal spannend, mót ich zègke. Eder aovend seks mit ein vreemde vrouw. Op vriedagaovend höbbe weej ózze clubaovend in ós clubgebouw. Ich höb eine tomtom op miene fiets laote bouwe, anders weit ich de waeg dao nao toe noeit. 't Is ouch eder kier ein verrassing wie d'r is op de clubaovend. Ich kin d'r geine ene mier. Vreuger kós ich ze waal, dink ich. Mer det weit ich neet zeker. Daorum is 't mer good det weej bie die statute ein ledelies höbbe gemaak. Weej numme dit comazoepe hiel serieus. Lèts höbbe weej nog ein lid mótte royere. En hae haw zich doodgezaope zónger det hae iers in coma waas geraak. Kiek, det kin neet. Det pikke weej neet. Ge mót altied iers in coma rake. Waat ge daonao doot, mót ge zelf weite. De vent moch neet mier kómme. Jao, 't kump zich hiel nauw. Ein aspirant-lid, ich bön de naam effe kwiet, haet zich lèts lam gezaope. Det vónge weej hiel sympathiek. De rolstool stiet ouch hiel erg good. Ouch det is neet waat weej naostreve. Mier es ein eervolle vermelding zaot d'r neet aan veur de rangorde. Ik zoef mej iedere waek te plette. Maar mej is 't nog noeits geluk om in comatische toestand te gerake. D'r kóm waal ein hiel end. En Kiek ligt sjeil van de zettigheid. En meistal gaon ik ok waal gestrekt, maar ik blief bej bewustzien. Veur zover ik det nog heb. Ik heb mej waal eine kier klem gezaote. De brandweer het mej toen mótte bevrijde. Volgende waek hebbe wej ein oetstapje nao de Bacardi Breezer fabriek in Gouda. As 't mej dao nog neet lukt om mej onder de grond te zoepe, dan weit ik 't ok neet mier. Dan ein van de vaste bouwstien van ós klosoverdracht zien natuurlik, det zien dus twieë van ós vaste bouwstien, Eumes en Bertha. Dök straevele ze en dit kier veel van mej, ving ik tenminste. Maar det leet d'r natuurlik aan wat geej thoes gewend ziet. Jan van Tijn, Eumes en Bertha, op bladzijde 63. Horst. Pimpelcentrum. Wat dink d'r, wa? De bok is vet. Ik blief 't neet zegge. Veur ein jaorke of wat heb ik kónd gedaon van 't project Horst en de Floriade. Maar d'r is waal niks mei gedaon. En ik heb alweer ein nej op 't oog. Korteliks zie ik d'r nog ens veur gaon zitte. En dit waas 't. De ganse hubbub van al de horecazake weer trökzette. Veural ok die klinkende name. Dan krieg Horst weer definitief zien plaats op de kaart. Want, wo zien ze gebleve? Hotel Stad Venlo. Annex Café Biljart de Grieze. Café Beukenoord. Hotel Café Biljart Rit. Pension Moeder Spreeuwenberg. Café de Amerikaanse Poort. Cafézaal Prins van Oranje. Hotel de Ploeg. Hotel de Ploeg, loos ik nog altied. Waarschuwing. Hotel, restaurant, café, biljart Coxjeu. Café, biljartzaal Juliana. Cafézaal De Vlies. Café, biljart De Vlegel. Café, biljart De Nieuwe Lint. Café Jansen de Mulder. Café biljart De Middeling. Det waas good, hè. En café Petran in 't Gaat. En nog zo'n 10 anger preuverieje. Det zien name veur de catalogus. Zoe kriege Horst weer gepimpeld. Effe good, dach ik. Efkes nao deur. Mit de jónges euver de cursus pimpe ordenere. Ge mót toch mit de tied mei. Mer ze haj de braoj al geroke, Bertha. Det geluif ik. Meneer de wethouwer, ge wet noe hoe 't centrum waere mót. Doot wat ge mót doon. As 't neet hak stiet op wat ze thoes gelierd hebbe, is 't altied good. Laot uch geine beet in de boks jage. Kiek, en det is noe weer Bertha. Ze duit e kerske veur uch aanstaoke. Det is waal sjoon, wa? Die toes toch. Eumes en zien gepimpel. Gaoj me toch de sigaremaeker nao de cursus pimpe. Zoe neerwets is 'r anders ouch neet. Dat waas ouch neet waoveur, mer daoveur. Pimpele, dat waas de meining. Hoof ich neet veur nao de cursus. Dao haet 'r de woervaart van. Sjons dat 'r zelf aal zaet: "Ich stao zoe dreug es ein veetwatersbekske mit vlege in." Mer wat dink geer dan, es 'r half nach thoes kump en op de slaopkamer zingk: "Tanze mit mir in den Morgen"? En dan 's mergens weer opstaon mit kodde in de ouge. 't Is altied 'tzelfde. Dus elke kier wat anders, zagte ze vreuger. Dat höb ich mit Eubes ouch. Dat centrumplan is aan de geng. Mer hae haet nog al ein nuuj project op 't oug. Ich maag 't taenge niemes neet zègke, hè. Dus geer mót 't ouch neet wiejer vertèlle. Dat pand Smit Verbrugge is ein compleet hoefsmidmuseum. Mer dat wèt niemes. Raeke mer dat dat binnekort ouch umgehouwe wuurt. En dan kump 'r mit zien actie. Alles weer in alde staot opbouwe. Kiek, dat spruk de Horster minse aan. Dao höbbe ze allemaol achter oet. Dat is zoe'n bietje de zeive wo ich al daag mei zeut is. Zoeas gezag, geer mót 't taenge niemes neet zègke, hè. Mer geer zult 'm de cent gaeve. Van de andere kant, Devil, toen ich 't dees daag nimmer zoog zitte, toen drejde ich dat plaetje. Powder your face with sunshine. En achterwaegs sjeide ich oet mit proele. Jao, jao. Dat is hie weer mien sokkerbeesje. Toch ins ein kuitboks. Ik werk op het Dendron College en ik heb heel veel collega's. En Annette Cox is d'r ein van. En Annette die guf bie ós Nederlands. Dutch. Maar dat zulle ze neet zegge as geer op Pies huurt. Het Pies, dat kunde meilaeze, haet d'r ein rieder van gemaak. En dat kunde meilaeze op page 15. Engelse ziekte. Afgeloupe zaoterdag is mich wat versjrikkeliks euverkómme. Dao wil ik ow veur waarsjuwe. Ik waas namelik aan ein day out mit miene Janus. Ik bin ein bietje ein shopping addict. En daorum gaon ik gaer nao ein outletcenter veur de aftersales. Het lètste wat ge wilt tenslotte is um ein fashion victim te waere. Nae, dao like the dogs no bread of. Toen ik mich afgeloupe zaoterdag gans in het nej gestoke haw, mit neje leggings, sneakers, pullovers en strings, waas het tied veur de high tea. Dus we ginge nao de hoegste verdieping van de megastore um dao wat te aete. Ik naom dao eine milkshake mit kiessandwiches en scones. We hebbe nog väöl fun gehad mit den ober dao. Dat waas ein echte gentleman. Den schudde de jokes zoe oet ziene sleeve. Toen we genóg at peace wore en nao de wc wore gewaes, ginge we nog wat shophoppe. En terwijl ik aan ein dubbeldeal op de bling-bling afdeiling aan het sloete waas en net mien Mastercard teveurschijn wilde hale, kwaam d'r plotseling iemes veur mich staon. De knakker wou de manager van de winkel tille. De shoplifte, zeg maar. Maar dat leet ik mich neet euver miene kant gaon. Ik pak den hooligan bie zien lurfs en zag: "Ho, ho, geej drief mich nuts. Wacht geej maar op ow beurt." Dao haw den teenager neet van trök en hae haastte zich nao den exit. Van de franchiser kreeg ik nog ein golden shopcard en daomei waas ik de king te rich. Nao het shoppe waas het tied veur wat ander entertainment. We ginge nao ein amusement park veur wat extreme sports. Zelf durf ik niks, maar Janus woi bungeejumpe, skydive. Den daag zouwe we aafsloete in 't wellnesscentrum. D'r waas en 'n heerlijke jacuzzi, maar den is me neet good bekómme. Ik veulde me dizzy waere en kreeg 'n sjimmering veur de ouge. Ik waor bang dat ik in 'n bodybag aafgevoerd zou waere. Gelökkig haj onze personal trainer al de ambulance gebeld. Op de intensive care werd ik gelijk gecheckt. Mien climate control waas totaal in de war. Mien global warming waas gestege tot euver de 40 grade. Bovendien verlete allerlei juices mien gestel. De details zal ik ow maar bespare. Laot ik in 't kort zegge, 't waas aal goor. Gelökkig bleek 't achteraf nog mei te valle. Ik haj ein geval van Saturday Night Fever, ok wel de Engelse ziekte geneumd. Ik waas alweer drie hersteld en zo zaot ik zondags alweer thoes aan de taffel. De dokter vertelde me dat ik neet good waas gewore van ein overdosis Engelse wäörd en dat ik gewoon Horster mós praote. Dan kump namelik altied alles good. Ellen en ik zien in december nao Utrecht gewaes. D'r waas ein of anger biejeenkoms die weej interessant vónge. En dat waas op zich ein leuk oetstepke. Maar op de trökwaeg hebbe weej ós biestig zitte ergere. En dat wil Ellen ow gaer oetlegge. 't Steit allemaol geschreve op bladzijde 25. Mobiele debiele. Mien neef haet ein vette gratis telefoon mit ein deur abonnement en ein hiel lollige beltoon. Det dan maar wel. As emes 'm belt, dan klink d'r ein stem van ein vrommes. Hallo, hier bin ik. Hallo, hieronder. Hallo, hieronder in Oetes. En det giet dan hoe langer hoe harder, tot hae de telefoon aannimp. Vroeger naomde de telefoon op, maar det is ok al veranderd sinds d'r niks mier van de haok op velt te neme. As ze ow now opneme mit de telefoon, dan staot 't daags d'rnao op YouTube. Verschut. Tenminste, meestal verschut. Dan ziede kwaod gewore in de klas op ow leerlinge, of hedde in ein dolle bui wat gekke cabriole oetgehaald, of ge maakde ein ongelökkige schuver mit ein stök in de kraag. Ge ziet jaorelang te zeen op 't web. Big Brother is now hielemaol onder ós. En hae is neet big, maar ein klein geniepig gsm'ke. Iedereen van groot tot klein is mobiel te bereike, dus mótte ow wel ein eige beltoon aanmaete. Jonge vaders hebbe eur schaterlachende kroes as beltoon. Jonge mechjes hebbe op meziek hijgende jonge jonges. En jonge jonges hebbe copulerende hamsters. 't Mót neet gekker waere. Van de zomer stóng ik mit nog ein hoop minse op den trein nao Horst-Zevenum te wachte. 't Waas kald en naat, net zoas de meeste zomerdaag van 2007. Raegejas aan en toch ziepenaat, huur ik opens: ding dong. 't Bekende deuntje en daonao mit diezelfde stationsgalmstem, die mótte d'r maar effe bie dinke. Dames en heren, over enkele ogenblikken, bie de ierste tone begóste de mit mej wachtende al te zuchte en te steune euver de zoveelste aankondiging van de vertraging. Maar de stem ging galmend verder. Over enkele ogenblikken gaat deze meneer een telefoongesprek voeren. Ik herhaal, over enkele ogenblikken. Dit waas de meeste mit mej wachtende toch wel eine glimlach waerd. En toen efkes later de echte umroepstem van de NS klonk, zoog ik de jóng nao zien telefoon griepe. Zoe zit 't maar weer. Ieder voordeel heb zijn nadeel. Wat ik dan weer ein naodeel ving, zien al die gesprekke die ge noodgedwonge in den trein mei mót volge. Minse, kinder die dan mit moder gaon zitte belle en dao gein al te gooj relatie mei hebbe Ik wil 't allemaol neet weite. Al gaar neet de gesprekke van: "Wae zien noe in Helmond 't Hout? Wat ziede geej aan 't doon?" Nae, alles geit good. As ik in Deurne bin, bel ik waal weer. Doei, doei. Det zien dan de pubers die zoe contact halde mit de horde op de aperots. Dao hebbe ze weer. Wie is d'r trouwens mit det doei doei en hoi hoi begós? We zien toch gein Brabantse indiane, of waal? Ik zoog lès ein mechje in de trein belle mit ein toestel, sms'e mit ein twiedde toestel en 't derde toestel beschaamd in häör tas froemele. 't Mót inderdaad neet gekker waere. Ein paar waeke later weer in de trein zit ik in de ierste klas. De baas betaalde. Op de rame zit ein piepklein stickerke geplek mit stilte, silence d'rop. 't Is aovendspits, maar gelökkig wille d'r neet väöl minse richting Venlo. Waorom zouwe ze ok? Ik kan d'r gelökkig in haof zeve oet. Heerlik. Kans op ein rustige reis. Zit ik net, begint d'r tegeliekertied ein of andere gekke trees in de telefoon te mekkere euver ein mislökt sollicitatiegesprek. Ik krieg alle waals en neets en zoe onrechtvaardig umdet ik genne kel bin, op hoege toon te hure. Ik verzamel mien stoute schoen en vroog netjes aan häör of ze d'r mei oet wou sjeie. Stilte, silence, wies ik op de raam aan. En nog ein piepklein stickerke wo ein bellend menneke op steit mit ein roeje streep d'rdoor. Trees klop mit häör wiesvinger tege häöre kop. Nae, zeg ik, ik bin neet gek, maar ik gaon waal zitte. Ik luuster noodgedwonge nao 't vervolg van 't sollicitatiegesprek. Dao wuuert 't mich toch ein bietje te gortig. Ik roop euver die bank hin det 't mich de kael oet hungk en det ik 't allemaol neet wil weite. Trees kiek mich schaopechtig aan en zaet tege de andere kant van de lien: "Ik mót gaon hange, want ein of ander ald wief zit hier de hiele tied tege mich te zeike det ik hier neet maag belle. Doei, doei." Galme. Ding dong, docht ik. Dames en here, dees mevrouw giet dalik ein andere mevrouw ein enorme oplawaai verkoupe. Ik herhaal, dees mevrouw. Sinds Toon nimmer wirk, haet 'r väöl tied um te dinke. En op zich ziet 'r dan al ein halve filosoof. 't Resultaat d'rvan kunde meilaeze op bladzij 82. Es ge oet ein greun dörp kómp zoeas ik, de Meertrek, dan hedde neet väöl klosse rosso. Det is 't einige. Maar umdet 't licht anders zoe väöl 't gemein neet zit, zet ik de kieps aaf. Euverigens, de maeter van die van de Meertrek kónde zeen op pagina 37 van deze klos, rechs beneve. In d'n tied det ge nog aan 't zeuke ziet nao de bladzijde, vertel ik ow 't toppunt van globalisering en tegeliek van doodsverachting. Det is namelik es ge es ambassadeur van de ald-prinse in Zerum op de prinsereceptie keihard door de zaal kwakt: "Zerum behoors." De filosofe van de kalde grond zien inmiddels bij de meiste van ow bekend. 't Zien twieë vrinde, Beer en Nol, wovan ik 't angstvallig bijhaal det ze neet elk jaor de bove- of ónderliggende partij zien. Maak namelik gein fluit oet. Filosofe van de kalde grond. Met de fiets aan de hand stónge ze op de veermert. En geit 't good? Vreug Beer. Och, 't meiste waal. 't Hoof eigelik neet baeter te gaon. Beer concludeert: dus geit 't waal baeter, maar neet good. Och, wat griezerij aan de kop en aan de veut, maar wat d'r tössenin zit, functioneert prima. Kóm Nol, we fietse Maasdreej aan. 't Zal toch waal 'ne ganse tied dore veur we weer thoes zien. Ze hawwe zich namelik veurgenómme de neej gemeinte Horst te gaon verkenne naodet de gemeinte Zerum en de alde gemeinte Mieldere zich eindelik bie ós hawwe aangeslote. 't Wuurt eine zwaore daag, Nol, want de lèste 25 jaor zien ós alle cafés in 't boetegebied opgeruumd. Wilde taegewoordig van Horst nao Zerum, dan mótte v'r euver veur Amerika, es ge tenminste óngerwaeg efkes aan wilt lègke. Café 't Kruuspunt hult nog es einige in 't boetegebied de vlaag hoeg. Mer dao gaon v'r vandaag neet hin. V'r fietse nao de veer uterste van de neej gemeint. Evertsoord in 't weste, Maegelsum in 't noorde, Lottum in 't ooste en Heijerheuf in 't zuuje. Die veer plaatse ligke zoewaat 20 kilometer oetereen en daotössenin ligk ein has veerkentige gemeint van zoe'n 400 veerkante kilometer, à 40.000 boender. Nol mompelt bewónderend: "Waat ziede geej ein intellectueel." Beer vervolgt: "Horst telt noe 16 dörpe en mier es 40 gehuchte. Wo gunt v'r in godsnaam nog intiem sfeer? En alles geit väöl gauwer es vreuger." Krek, Beer. Vreuger doerde alles langer, zelfs de ieuwigheid. Precies, Nol. En toch doert 't laeve noe gemiddeld korter, want v'r zien in de neej gemeint waal mit wied mier, mer gemiddeld neet slummer. Die Zerumse höbbe ós laevesverwachting waal mit anderhalf jaor verlieg. Door die 60 groete en kleinere gemeinsjappe loupe ouch nog ins drie taalliene, umdet de Maas 't gebied ooit doorsneje haet. Daodoor höbbe de versjillende stökker ouch nog ein versjillende mentaliteit en óntwikkeling. Det zal mich waat waere in de gemeinteraod. Ze praote allemaol Nederlands of waat ze daovan halde, mer ze verstaon zich neet. Mer dao zulle ze waal neet anders op reagere es d'n alde raod. B en W besjikt en de raod slikt. Wèt ge, Nol, smeis kriede door die versjillende dialekte ouch nog versjrikkelike misverstende. Waor d'r veurig jaor bie, toen ze ózze neeje burgemeister in Grubbevors vroge of hae zich al ein bietje gewend haw, en de Brabander zag: "'t Neje is d'r al aaf." Hae haet zich bliekbaar wille revanchere door ein paar waeke later die spraokverordening oet te vaardige. Wie in Horst wirk en gein Horster praot, mót weg. Verdomme, Beer. Dan loupe Evertsoord en Grinsven binnekort knatsleeg en de Meterik half. Ik dink 't ouch, Nol. Höbbe trouwens gehuurd det die van de Melderse Grinsven en Evertsoord aan Brabant wille verkoupe? Dao wuurt de zee weer 't centrum van de gemeint, want noe is de Meterik det. En zagte ze, we hadde toch nog piel zat euver. Beer, waas det daorum? Noe snap ik pas waat geej bedoelt mit: "Ge zit 't pas es ge 't door het." Ze fietse door de Merka en Nol stelt ein korte pauze veur bie Boomsju. "'t Is det geej ein beschermd dörpsgezicht het," stemt Beer in. "En det ge ein half jaor geleje in 't zeekenhoes het gelege." Merci. Ik zeen noe krek drie maond oet de rollator gewaes, beaamt Nol. Doedzeek waas ik. Ik doch, dao geit mien lèste zaagmael. "Ik gaon doed, ik gaon doed," klaagde ik taenge d'n dokter. "Nog lang neet," zag hae, "mer ik weit zeker det geej geliek het." Efkes later loog ik in coma. Toen ik twee daag later biekwaom, zag ik taenge zo'n verpleegster: "Volges mich heb ik ein gaat in de kop, want es ik mien ouge toedoon, wuurt 't nimmer gans duuster." Hadde ouch gehuurd det die van d'n alde raod, dao achter stónge d'r ein paar, doe bie de zekenomroep ein verzeuknummer veur mich hebbe aangevraog? De Holsmichel mit "Ja, er leeft nog, er leeft nog". Boomsju is door al die luuj van Lohors en Meerdal ein internationale café gewore. De prieze zien d'r ouch nao. Bie de deur hingk ein bord: "Pas op veur zakkerollers." "Dut mer weg," wies Nol. "Es ge hie ein paar pilskes betaald het, ziet 't toch knoes." "Och," zeit de kastelein ónder 't tappe, "'t laeve is noe einmaol sjoon, mer duur. Ge kónt 't ouch goojekouper hebbe, want dan is 't nimmer zo sjoon." Dut mer neet te väöl sjoem, zaet Beer. Det höb ich zat in de femilie. Nol begint weer euver 't zeekenhoes. Ich waas mich toch zeek. 't Einige det mich 's mergens gein pien deej, waas de pyjama. Neve mich loog eine mins van 96 jaor. Ich huurde det hae aan eine dokter vroog: "Wie lang höb ich nog?" En ein dobbel-cd zou ich neet mier aanschaffe. En ouch gein veerbehandeling. Daags d'rnao kwaam d'r emes binne en vroog aan häöm: "Wie lang zeet geer?" "1,83 meter, dokter." "Ich zeen geine dokter, mer timmerman." En ein paar daag later waas hae doead. Verdrónke. Verdrónke? Wie kós det dan nog? Bè, ze dinke det hae euver ein mechje van ein jaor of 18 gedroomd haet en doe is häöm de mónd te väöl water in. Wo ich in 't zeekenhoes ouch achter zeen gekómme, is die versjrikkelike slapsjeiigheid van taengewoordig. De hoofdverpleegster van ós aafdeiling raojde ederein dae geopereerd mós waere mit klem aan veur de operatie en drek d'rnao op de weegschaol te gaon staon. Es ge nao de operatie mier weegt, dan haet de chirurg weer waat inhoud laote ligke. Veur ich óntslage woort, kwaam d'r nog eine psycholoog aan mien bed. Op ein gegaeve moment zaet hae: "Ik kan u niet bereiken." En dae zaot verdomme neve mich. Toch sjient hae ein diagnose, of wie hèt det, te höbbe kónne stelle. Alzheimer light. Es ze boete kómme, is dao eine dónkere de bel van Beer ziene fiets aan 't losdrejje. "Blief dao mit ow vettige vuus vanaaf," brult Beer. Ze krege 'm in häör vittinge. "Ik Marokkaan, ik niks gedaan." Beer sjrik zelf van zien gekwaak en zaet: "Ik heb niks tegen allochtonen. Es ik wat zou hebbe, dan had ik 't al lang gebroekt." Noe we 't d'r toch euver hebbe, had ik gehuurd det Wouter Bos mier allochtone in de zeekenhoes wil hebbe. Gek, zaet Nol, det wil Geert Wilders ouch. Via de Zwarte Plak peddele ze nao Evertsoord. Dao woeëne haos gein Zeremse mier, mer 't sjient waal eine oet Hoors. Dae is dao aan 't sterrekieke, want ge het dao klaor nachte. Mótte we eigelik gein Duits praote, Beer? Waorum? Jao, ik zeen zoväöl dikköp. Mer wat hebbe ze hie ein ruumte? Hie is 't isolere van hoes gaar neet nudig, want wo woeënde noe geïsoleerder es dao? In de vrouwegevangenis, noe. Dao barst 't van de vrouwluuj die 't neet zo nauw hebbe genómme mit de moraal. En wat is noe baeter es moraal? Dobbelmoraal, zou D'n Uul zègke. D'n Uul, dae is toch al lang doead? Jao, jao, mer dae is väöl levendiger es de meiste ministers noe. Bie de kèrk van de Kronenberg, zaet Beer, hie zie ik iergister nog op de begreffenis gewaes van miene oom Tinus. Waas dae doead, hè? Dochte geer det we 'm laevend begrave hadde? Det waas d'n oom van wie ik nog taenge ow zag det dae neet vriedig, mer maondig woort begrave. En det geer doe zag, geet 't 'm weer ein stökske baeter dan. O man, o man, o man. 't Is mer good det ein klein lich ouch in 't duuster sjient. Sorry, Beer. Ge wet det ik de zesde klas neet aaf heb kónne make. Waorum eigelik neet, Nol? Jao, toen mós ik in dins. Nol, Nol, Nol. Ge ziet mich in d'n haarige. Es ik ow vraog um drie slekke te griepe, dan zeen d'r gegarandeerd twieë de klote oet. Euver d'n Blakdiek geet 't nao Hoors. Bie de vroegere café Zum Bahnhof halde ze ein minuut stilte. Ge wet waal, det is die café die de naam kreeg naodet gebleke waas det de Rote Armee-fractie oet Pruuse dao eine kier koffie haw zitte drinke. Daonao haet de kastelein van de burgemeister ein bord gekrege veur baove de deur: "Ik laot mich neet kiste door de maoïste." Ze fietse efkes door nao de Rabobank veur te pinne en Beer zaet: "Es ik dat vandaag zoe ins euveral bekeke heb, dan is die bank 'r motto duchtig in de praktijk aan 't bringe." "Wat mende, Beer?" "Beer, wèt neet wat Rabo beteikent? Ruim alle boeren op." Es ze op Zerum aanfietse, zeen ze bie de Fico zoe'n onverzörgde inboorling. "Zeg, wèt geer hie eine kapper?" "Jao," zaet 'r, "dat mót in de Peperstraot zien. Dao gaot 'r mer gauw in." Ze beslote nao café Kroesmoeke te gaon, umdat Willem dao werkt, den ze nog van vreuger kenne oet café De Grieze. 't Woort ein werm trökzeen en ein naat. Willem stelt ós gruts zien twiede vrouw veur. "Die heb ik indertied in de Moelberenbos liere kenne. Ze waas dao mit den hóndj aan 't wandele. Ik vloot nao den hóndj, mer zie waas gauwer." "En doe ze mich zo kiebig aankeek, waas miene boek imposant te klein veur alle vlinders." Zie ein en al vrommes. En bie mich leeg 't waal of ik krek hei ein bliksem haw gegaete. 's Aoves wou ze al geliek Adam en Eva mit mich speule, mer we hadde geine appel. Mit mien twiede vrouw haw ik de ideale vrouw gevónje. Ik hoofde 't allein nog mer aan mien ierste vrouw op te biechte. Dat heb ik sjoon opgelos, al zeg ik 't zelf. Weej veerde doe has ós kopere brullof en doe heb ik veur eur ein vleegticket nao Ibiza gekoch. "Potdomme, wat ein cadeau," zaet Nol. "En dat veur ein kopere brullof. Wat mót d'r dan waal gaeve es ge 50 jaor getrouwd zeet?" "Dan stuur ik 't gewoon 't retourbiljet." Beer is de opschepperij van Willem keuk. "Willem, Willem, pas waal op. Es ge in ow bèste jaore ziet, dan het ge de gooje al achter ow. Ik kan neet taenge dat optimisme van ow. Mien waterbèd is al jaore ein doeje zie. Het geej trouwens las van bloedaermoej?" "Hoe kump dat dao bie?" "Bie, umdat ge verrekkers kónt lege zónder roead te waere." "Wat ik nog vraoge wou, Willem. Zien Zerumse nogal kannibale? Wat mót ik anders opmake oet dat briefke dat ge veur de roet het geplek? Aldere vrouw veur te kaoke gezoch." Willem deut of hae 't neet snapt. "Hé jónge, ik mót ouch nog wat vraoge. Ik loos in de krant dat Jan Koks weer vader waas gewore van eine zoon. Mer is hae waal de vader? Den Dreumel haet 'r nao den brand toch alles opgeknap." 't Zal dudelik zien, van doorfietse kwaam niks mier. 't Woort zo erg dat Nol klaagde dat hae 't praote in 't café nog has verlierde. Zo gauw stóng d'r weer ein nieje pils veur häöm. "Ik gaon water drinke veur 't te laat is." "'t Is al te laat," zaet Willem druug. "Wat kriege v'r ós, Willem?" "Zoväöl meugelik," dach de kastelein. En einmaol boete zaet Beer: "Weej hebbe sjoon gepraot, mer zouw 't waal has eine literaire daag kónne neume." "Jao, weej hebbe hiel wat liters gehad," beaamt Nol. "Mer noe gaon v'r nao hoes, dan zien v'r nog thoes veur de zon opkump. Want ge wet, kump de zon, kump de zunt." Geer höb straks al ein kier nao de jeug kónne loestere. Weej hebbe jeug, weej hebbe seniore, weej hebbe hiel erg seniore. Mer weej hebbe ouch de middemoot. En bie de middemoot, dao tel ik onderhand toch al ein bietje Eerlijk en Warm bie. En zo gauw de kindjes beginne te kómme, dan waere de sprookjes ouch weer interessant. En Eerlijk en Warm hebbe ein sprookje gesjreve euver Assepoester. En dat kómme ze noe veurlaeze op bladzijde 84. Veer krege eine breef van de klascommissie en veer zoge de bu alweer hange. 't Óngerwerp waas pimpe. Nao eine hiele tied brainstorme hadde veer nog niks zinnigs. Totdat Wart mit 't idee kwaam um 't stök van veurig jaor gewoen ein bietje op te kalefatere. Lekker mekkelik en zoe klaor. Maar we dochte det det waal erg gemekkelik waar en dus toch neet door de eindcontrole zou kómme. Daorum höbbe we maar ein anger verhaaltje oetgezóch. Het het Assepoester anno 2008. D'r waas ins ein hiel lief en moei mechje det sinds de burn-out van häöre pap bie häör eige borderline stiefmoder en ADHD stiefzuster woonde. De naam van het mechje waas Assepoester. Ze woonde in ein groot penthouse in de Librije. Veur häör borderline stiefmoder en häör ADHD stiefzusters mós ze alle smerige en vermoeiende klusjes opknappe. Zoeas de vaatwasser inrume, de inductiekookplaats sjoonmake en de ganse ICT behere, zoedet de zusse de ganse daag online draodloos kóste huize. Op einen daag kreeg ederein in het dörp ein sms'je, waorin ge werd oetgeneudig veur ein groete jumpparty in Blok 10. Hie zou de discjockey op zeuk gaon nao de ultieme jumpster um same ein geregistreerd partnerschap mee aan te gaon. De zusse ware ein ganse waek bezig met de neiste jumpstyles te oefene via YouTube en de vetste beats te downloade via LimeWire. Assepoester mocht neet meidoon. Ze mós de zusse pedicure en voetmassages gaeve veur hun muje veut en alle bezwiete aussies oetwasse. Op de daag van de party waas Assepoester hiel down. Verdrietig keek Assepoester hoe de gemeine stiefmoder en stiefzusters lachend in de deeltaxi stapte en vertrokke nao het blok. Neet beuke, huurde Assepoester ineens achter zich. Het waas Char, het medium. Ik gaon d'rveur zörge det geej ouk nao die party kunt. Assepoester kós het bijna neet geluive. Met ein beweging van häör neiste Nokia N95 werd Assepoester door Char in het allermoeiste trainingspak met bling bling gebluetooth. Aan häör veut haj ze ineens spiksplinterneje Nike Air Max Superjump 2008 sneakers. Assepoester jumpte in het rond van geluk. Oh, Char, wat zeen ik d'r zoe vet cool oet. Nou nog wat Hot Wheels um ow doorhin te bringe, zag Char. En met ein infraroodje van häör Nokia kwaam ein mooie Audi TT Quattro W12 3.5 HDE Twin Turbo met TomTom teveurschien. Gaot nou maar snel, maar vergaet neet det de betovering maar tot 6 oor 's mergens deurt. Ouk al is de afterparty bie de bühne nog lang neet aafgeloupe. Assepoester neide 'm d'r tussenoet en al gauw parkeerde ze bie Van Heister veur de deur en stond ze veur de glaze pui van het blok. Eenmaol binne kwaam de discjockey, naodet hae iers ein dope track haj opgezatte, nao häör toe. Hey, smatje, zulle we ins de neiste moves laote zeen aan de res? Assepoester dreide zich um en keek rech in de groete, lichtelik door ecstasy beïnvloede pupille van de discjockey. Nou, veuroet dan. Maar neet aan mich zitte, anders klaag ik ow aan veur seksuele intimidatie, zag Assepoester ein bietje euvergrondig. De discjockey pakte häör hand en trok häör de dansvloer op. De ganse aovend jumpte de discjockey allein met Assepoester. Ze vong het retestrak um met um te jumpe. En af en toe zaag ze de jaloerse blikke van häör borderline stiefmoder en ADHD stiefzusters nog, die nog steeds aan de kant zate zonder jumpdate. De prins werd stapelverliefd op Assepoester. De dj werd stapelverliefd op Assepoester. En dat waas wederzijds. En toen ze op de afterparty bie de bühne lekker zate te chille, docht hae: "Nou gaon ik het vraoge." En stuurde Assepoester ein sms'je. "Hey, smatje, wat dochs se d'rvan um met mich te gaon hokke?" Assepoester keek den discjockey aan en haj efkes ein Red Bulletje neudig um neet van häör stökske te gaon. Maar ineens klonk d'r ein zwaore slaag boete. Assepoester keek nao de kerkklok en zaag det 't de ierste van de zès slage waar veurdet 't 6 oor zou waere. Noe mós ze zich spoeje veurdet de betovering werd verbroke. Assepoester rende weg en leet den discjockey achter bie Martha Marij aan de tap. Maar op 't trepke nao boete toe verloor ze nog net ein van häör sneakers. De volgende daag kwaam d'r bie den discjockey op zien weblog te staon: "Ieder smatje in 't dörp mót deze sneaker passe en wie 'm past, maag veur altied mit mich batse." Den discjockey ging alle huus aaf, maar niemand paste 't. As lètste kwaam hae bie 't penthouse van Assepoester en de res van de femilie. De stiefzusters wrónge en plaarde, maar krege hun grove slideriejers neet in de sneaker. Van achter de 80-inch Ambilight plasmascherm zoot Assepoester stiekem te giebele. De discjockey huurde dit en meende 't lachje te herinnere van gisteraovend. "Hé, waorom probeerde geej 't neet ouch ins?" zei hae. Stiefmoder protesteerde. "Oh, det is maar ózze interieurverzörgster. Die is nog noeits op ein jumpparty gewaes." Maar Assepoester haj häöre voot al in de sneaker geklatst en jumpte op ein bien door 't penthouse. "Jedemenge," zei de discjockey. "Vanaovend zal ik ow laote pimpe op mien botoxparty. Zoedet ederein kan zeen det geej mien chickie ziet." Jaore later bleek det hun relatie toch neet zo flex waas as ze dochte. Relatietherapie baatte ouch neet mier en ze beslote oet elkaar te gaon. Zoeas altied bleef Assepoester achter mit häör drie geadopteerde kinder en den discjockey bleef zitte mit ein fikse alimentatie. Later schient hae nog ein sexchange te hebbe gehad en giet hae noe door 't laeve as callgirl, 's nachs op televisie. Sinds veurig jaor hebbe weej professor Duffeling moge begroete as vaste meiwerker aan de klos. En de professor haet zich dit jaor gebaoge euver 't probleem pimpe. En geej kunt zien verhandeling meilaeze op bladzijde 57. En die geit 't vertelle zelf, professor Duffeling, Wim Duffus. Toen ik as wetensjapper dit jaor de vraog kreeg om ein wetensjappelik verantwoord stökske te schrieve euver pimpe, mós ik iers ins good naodinke of ik det eigelik waal zou doon. 't Pimpe reep zoväöl vraoge bie mich op, die iers op wetensjappelik verantwoorde wieze beantwoord móste waere, veurdet ik ein volmondig jao aan de klosredactie kós gaeve. De ierste óngerzeuksvraog die bie mich opkwaam waor: what the fuck is det pimpe noe eigelik? Oet óngerzeuk bleek det dit woord gewoon ein nej woord is veur get waat al hiel lang besteit. Pimpe beteikent namelik niks anders dan get moeier make dan 't eigelik is. En det moeier make gebeurt dan door d'r get aan toe te voege. In feite wuurt de klos dus al sinds de tied det ik d'rveur schrief gepimp. Want door mien beschouwinge wuurt de klos moeier dan die eigelik is. En sloetend bewies det 't pimpe neet get neerwets is, maar al jaore besteit, is de appelemoes bie Van der Valk, die sinds 1954 al gepimp wuurt mit ein keers. Det bringk mich geliek bie mien twiede vraog die 't pimpe bie mich opropt. Is pimpe waal wetensjappelik te bewieze? Volges mich dus neet. Daomei bedoel ik te zegge, wannier is get noe eigelik gepimp? Pimpe is dus get moeier make door d'r get aan toe te voege. Maar veur 'tzelfde geld vingk iemes anders datgene waat geej meent gepimp te hebbe, door 't pimpe juust lelliker gewore dan 't iers waas. Um ein veurbeeld te neume. Ow sjoonmoder kump de kamer binne in ein naveltruitje mit eine piercing door de navel. Terwiel ze enthousiast ropt: "Ik heb miezelf gepimp!" Dan is 't toch fijn as geej, nao de ergste misselikheid, kunt zegge: "Nou, nou, is det waal wetensjappelik beweze?" En dan wil ik 't nog neet ins euver ein borstvergroting hebbe. Det zaakje is al dök zo opgeblaoze. Wie zit 't noe eigelik mit pimpe op taalkundig-analytisch gebied? Ouk det rupt weer versjillende vraoge bie mich op. Ge kunt namelik ouk dinger moeier make door get weg te hale in plaats van get d'raan toe te voege. In ein sjoonheidssalon of ein badkamer gebeurt det regelmaotig. Mer hoe numde det dan? Is det ouch pimpe? Of zouwe det juust óntpimpe mótte neume? Kunde zègke: "Ik heb mien neus ontpimpt", as ge uw neushaor geknipt het. En zoude bie ein schoonheidssalon kunne kieze tösse bikinilien óntpimpe, dan wuurt het geharst, of bikinilien pimpe, en dan kriede vlechjes mit kralle. Of óm trök te kieke op het veurbeeld van schoonmoder. Hoe numde het as ge het pimpe neet zo good gelukt vindt? Kunde het geval van schoonmoder ein mispimp neume? Volges mej neet, det geft allein mer verwarring. Bie ein mispimp heb ik namelik ein hiel ander beeld veur ouge dan mien schoonmoder. Mer ja, hoe numde dit dan? Ge zit het, het pimpe rupt waal hiel väöl vraoge bie mej op. Persoonlik vind ik het allemaol nog erg óndudelik. Ik snap dan ouch neet det de kloscommissie dit óngerwerp as roeje draod het gekoze. Mien conclusie is det ik op basis van dees ónbezónne, óndoordachte actie van de kloscommissie dit jaor gen wetensjappelik verantwoorde biedrage aan dees klos kan levere. Vraog mich volgend jaor mer weer ins veur ein wetensjappelike benadering van ein nieje roeje draod. Mesjien det ik dan waal get zinnigs kan vermelde. Het lèste veurleesgedeelte is ein bietje neet gans gegaon hoe het haw kunne gaon. Det leet aan het feit det Ger van der Sterre neet gans lekker is. En daorum haet Ellen beslaote, of aangebaoje, of geregeld, of in eder geval, Ellen geit det veurlaeze. Het het Boetelands Gedestilleerd. En het steit op bladzijde 37. Dus jammer det de act van Ger mit veur en gelichte en mer halt mer te good tot volgend jaor. Boetelands Gedestilleerd. Ik wet het neet, het pimpe. Ik heb d'r gen good geveul euver. Volges mich is het gen ens ein Horster woord. En dan is het al gauw boetelands. Ein kwestie van destillere. Het Engelse pimp wil ik in dit verband mit de minse die de klos allein mer koupe vanwege de teks leever neet vertale. Daobie, de teikenaars van de klos zien wel hiel good, mer hoe ge enne pooier mót teikene, ik zou het zo gauw neet weite. Ik zou nog Duits kunne zien, mer det geit mier de kant op van pimpelei, flauw doen, aanstellerij. Terwiel bie het Horster pimpelei ge neet zeker wet of lei ein Engelse pimper is of gewoon flauw duit. Vroeger kende we het woord pimpe nog neet en as ge toen gezag had det lei, die d'r vroeger wel woor, ónnoemelik aan het pimpe woor, dan doch ederein det ge euversprookt en det ge bedoelde det lei ónnoemelik aan het pimpele woor. Det zou bes kunne, want weej wore zelf op eine zóndigmiddig ouch al mei duk zat. Nae, duk zat, duchtig aan het pimpele. Mei zo duchtig det weej ós 's aoves wel ins versproke en zagte det weej al de ganse zóndig hawwe gepimpt. Daorum nog ins, ik wet het neet, det pimpe. Volges mich is het ouch duk zoe det ge det iets moeier probeert te make dan het in werkelikheid is. Kiek, bie ein mees die dan ein pimpelmees wuurt, vind ik det minder erg. Ouch paars en pimpelpaars zou wat mich betreft nog kunne. Mer bie Nel en pimpernel zit gen woord boetelands. Ein kwestie van destillere. Boetelands Gedestilleerd. Weej kómme toe aan den Hannes. We hebbe de zaak kunne rekke en we zien zoewied det we d'raan kunne beginne. Mer veurdet we toe zien aan den Hannes van 2007, gaon we toch efkes trök nao den Hannes van het veurig jaor. Wet geer nog? Jan Joosten haet toen den Hannes in ontvangs genómme namens het HHC, het Horster Horeca Collectief, umdet bie het optraeje van Erik Meesie in de Merthal mier persone op het podium stónge as in de zaal. Bie wieze van spraeke dan. En dan vraoge we ós al aaf, is d'r nog spraoke gewaes van het Mien Hofman-effect? Het Mien Hofman-effect wil zegge det geej den Hannes kriegt veur iets en krek daodoor bereikt wat geej neet had bereikt as geej den Hannes d'r neet veur had gekrege. En het antwoord op die vraog, det weit ik bie het Horeca Collectief eigelik neet zo krek. Ein vergeliekbaar fieësje is d'r nimmer gewès. Ik bedoel, as geej ein twiede kier zoeiets zult organisere en 't mislök weer, dan zulle v'r toch de haor van de kop trekke. En dan gaon v'r noe nao d'n Hannes van 2007. Hoe zaot 't ouch alweer mit d'n Hannes? Iemes verdint d'n Hannes as ie boete zien schuld um duchtig gekloot is. Zoeas beveurbeeld Toon Jinneskes, dae veurig jaor net veur carnaval zeek woort en daodoor de ganse vastelaovend, zoeas hae 't zelf neump, haet mótte misse. Alles wat d'r in Horst gebeurde, haet hae gemis. Op zóndig de sleuteleuverdrach, d'n optoch, de Merthal en 't oetruste bie 't centrum. Op maondig de ald-prinsevergadering, de róndjgang van de klos en 't oetruste bie 't centrum. En op dinsdig 't kisje, de boerebrulluf en 't oetruste bie 't centrum. Eigelik is 't ein wónder det Horst veurig jaor nog eine carnaval gehad haet. Mer Toon krieg d'n Hannes neet, umdet weej dinke det Toon mit vastelaovend opvèlt as je d'r is, mer det je nog väöl mier opvèlt as je d'r neet is. Jan Joosten haw d'n Hannes kónne kriege. Toon waor d'r neet. Toon is mesjien neet de klant dae 't langst bie Jan zit, mer zeker waal ein van de klante die 't dökst trökkómme. En det haet Jan veurig jaor allemaol gemis. Mer Jan krieg d'n Hannes neet, umdet hae 'm veurig jaor al gehad haet en umdet Toon baeter is en hae de schei dit jaor óngetwiefeld in zal hale. De dörpsraod van Horst Centrum wil eine nieje ingang. 't Mót sjoonder waere um Horst binne te kómme. Mer det vinj ich waal gek. Stel ow veur det geej d'n ingang op de Vondelsewaeg, as geej van de Melders kómp, wilt verfraaie. Dan zólt geej toch 't viaduct mótte pimpe. En dan zuut 't viaduct d'r aan de Melderse kant baeter oet as aan de Horster kant. Weej kieke taenge det lellik betonne ding aan. Horst wuuert veur de boetewereld prachtig. Pak 't dan e bietje royaler aan. Maak de taalgrens tösse Horst en Kastele zichbaar. Zèt d'r e beeld neer van 'n douanekel mit 'n maes in 't ijs. Dat zuut mooi oet, vinj ik. Mer de dörpsraod krieg d'n Hannes neet, umdat ze dat beeld mesjien net op de grens zètte tösse Zerum en Horst en dan kump d'n Hannes ónger d'n trein. Weej höbbe nog gedocht aan Wim de Pundert, ózze Horstenaar dae in de Quote 500 steit. Is d'r trouwens gein Horster waord veur, veur Quote 500? Behalve dat geej veur de ganse wereld in Noord-Limburg te kiek werd gezatte door die Quote 500, gaof de journalist dae dat artikel in Tante Bet gesjreve haj ouch dudelik aan, via 'n Freudiaanse versjrieving, wie hae docht dat Wim de Pundert aan 't geld waor gekómme. Want hae sjreef dat Wim de Plundert d'r is toch. Mer Wim, dae krieg d'n Hannes neet, umdat hae, as Jort Kelder dao achter kump, volgend jaor in de Quote Top 10 steit. En dan is hae nog väöl wiejer van hoes. Euverigens 'n hiel aardig huuske. De ambtenare, die erm vrollie en kels, die veur 't gans achter aan de Westsingel häör wages mótte parkere um bie de gemeinte te kómme. Wat 'n werk. Dat is niks gedaon. Häör halve carrière is 'n loopbaan. En dan kónne weej boetestaonders waal zègke: jao, dan pak hae toch de fiets. Mer jao, dat geit weer zo gauw. Mer de ambtenare kriege d'n Hannes neet, umdat de libreiehaas klaor is en dan kónne ze weer röstig häör wages in 't dörp zètte. Dieter Koblenz. Höbbe v'r nog aan gedocht. Hae is in oktober op de Oktoberfeste gewès in de Merthal. Wuurt 'm veur 'n vaat beer de proek van de kop getrokke. Mer 'n paar maond later steit hae weer in dezelfde Merthal, bie de prinseproclamatie. Det höb ich noeits gedaon. Gein haor op miene kop det toont op. En daobie snap ich det van haos oet gezeen ouch neet. Volges mich is twieë kier Dieter Koblenz 'tzelfde es eine kier de Toepetjes. Mer Dieter krieg d'n Hannes neet, ómdet 'r aan Dieter zelf al kuns zat zit. 't Personeel van de Wijsterbeekschool kan d'n Hannes kriege, want dalik wuuert die school openbaar. En det is neet zo erg veur die meisters, mer die juffe waere allemaol publieke mevrouwe. Mit publieke lichame. Mer gelökkig zal dao de kwaliteit van 't óngerwies neet van aafhange. Mer de Wijsterbeekschool krieg d'n Hannes ouch neet, ómdet ze straks, es d'n aafhang vruchbaar bliek te zien, nog genóg Hannesse, Jannesse en Jannekes kriege. De artieste van de Prinseproclamatie höbbe 'ne leuken aovend gehad, dink ich. Mer 't zal noeit mier waere zoeas 't waor. Kump Twan Verstegen 's nachs thoes, vraog Diana: "En wie waor 't?" "Nou," zaet Twan, "geweldig, stónge ovatie gehad." Dikke neus, de helf kin neet anders. En de anger helf van de zaal hei veur klapstökskes. En die mós 't nou zelf doon. Mer die artieste kriege de Jannes neet, ómdet ze 'ne leuken aovend gehad höbbe. En weej ouch. Raymond Knops waor ouch op de Prinseproclamatie. En dan zaet zoe'ne Dieter Koblenz taenge Raymond: "Kannst du mich bitte mal assistieren, junger Mann?" En dao stóng Raymond vlage oet te deile. Beierse vlage. Aan zich natuurlik ein compliment, veural det junger Mann d'rachter. Mer ouch 't feit det zoe'ne Dieter metein zuut: "Dae mins, dae kan det." Mer zoe'ne Koblenz weit natuurlik neet det hae 't taenge ein Kammermitglied haet. Mit eige haor. Mer Raymond krieg d'n Hannes neet, ómdet hae 'm al haet en ómdet hae sinds zaoterdag veurzitter is van de Limburgse Bond van Muziekgezelschappen. De minse in de Groenewoudstraot hawwe d'n Hannes kinne kriege. Jaore geprotesteerd taenge de Librije. Ze wille namelik neet in de schaduw van de bieb wone. En 't noodlot help d'r ein hendje. De groeate kraan vèlt óm. Hae haw twieë krane op de badkamer. Mer helaas, 't geit good. Of 't geit good fout. Alle hoes blieve gespaard. Mer veur 'tzelfde geld waor de kraan op ein del hoes gevalle, hoes nao de Filistijne, minse daakloos, kriege van de verzekering flink wat geld, bouwe op ein afhang, ein villa nao keuze en zeen de bieb vort van wied aaf. Mer de Groenewoudstraot krieg d'n Hannes neet, ómdet ze gelök höbbe gehad det ze gein gelök höbbe gehad. Meldere wil dalik gaer bie Horst. En Tiendere trouwens ouch. Mer wille weej det waal? Weej zien now net ein bietje gewend aan de neej situatie, det we aan de Maas ligge. We höbbe net Brokerse Vaors, Brokerse, Lottum en Grubbevorst omermd. En now mótte we nog wier. Zo'n lang erm höbbe we gaar neet. En dan waere we dalik ouch nog ein bedevaartsoord. Hordes pelgrims op de straot. Euveral harmonieë en fanfares. Bruudjes. Nae, bruudjes, bruudjes. Waeg aafgeslaote ómdet Venlo op processie kump. Toen te voot oet Mestreech. Kröpkes mit kerse neve de waeg. Kerke vol óm half 11, kroege vol óm half 12. Wat mótte we zelf nog? Mer ós beschermvrouwe zag det zie 't waal zoog zitte, ómdet dan de doorgaonde waeg nao Wanssum veur 't hielemaol bie Horst zou hure. En det vindj ze waal ein plezierig idee. En óm daorum kreeg Meldere d'n Hannes neet. Peter Hendriks, ózze Lotto-weekendmiljonair, stop bie 64.000 euro, mer hae haw die vraog van 128.000 ouch nog waal gewete. En dao zit 'r mer nog twieë vraoge verwijderd van 't miljoen, zoeas Ten Brink det altied zaet. Robert ten Brink, neet Hanny of Walter, hè. Det kump baeter. Zoeas Ellen en ik meidoon met Lingo. 195 euro. Exclusief reiskoste. En ein good gevulde Lingo-tas. Weej wóste wat we wóste en we wóste ok wat we neet wóste. Dus weej wóste eigelik alles. En as ge dan neet wint, is dat tragisch. Peter wós ok wat hae wós, maar hae wós neet wat hae nog mier wós. En as hae haj gewete dat hae wós wat hae nog haj kunne wete, dan haj hae die vraog van 128.000 euro ok nog waal gepakt. Maar jao, Peter krieg 'nen Hannes neet, umdat weej dinke dat hae veur die 64.000 euro zelf waal 'nen Hannes kan laote make. Dit wet hae zelf neet. Lambert Joosten is in december in Oestrik gewaes. Op ein soort van tombolaveiling of veilingtombola kocht hae zich dao veur maar 20 euro ein fantastisch schilderij. Zo groot. En dan ein kind met twee traone. Hae waor d'r biestig van ónder de indrök. En hae neumde 't kind Ursula. Want zo hette de bazin van 't café wo weej zote ok. Ein bazin die trouwens väöl weg haj van Ankie van Grunsven. Trots stapt Lamp 's aoves in ein taxi met Ursula ónder den erm. En in 't hotel kreeg 't schilderij ein prominente plaats. En daags d'rnao 's mergens woort 't in de vuilniszak gestopt, good toegeplekt, zoedat 't mekkeliker mei te neme waor. En met 't schilderij ónder den erm leep Lamp fier nao de bushalte. En in de bus haet hae 't ding beslup. Daonao wandele nao 't station, 't ding mei in den trein, in München oetstappe en met Ursula weer ein stök wandele nao de volgende trein. Wo Ursula bove in 't bagagerek kwaam te ligge. Toen weej in Düsseldorf op 't station waore en de trein net wegreed, zaet Lamp: "Dao geit Ursula." Ein sjoon schilderij kwiet. Maar ik doch, ik zal 'm helpe. Dus ik schreef netjes ein breef nao de Deutsche Bahn met de vraog of iemes 't schilderij gevónge haj. En jawaal, 't laog op 't foetbureau in Wuppertal. Dao waor 't tege betaling van 15,30 euro op te haole. Ein ander meugelikheid waor um 't op te laote steure, maar dat kostte 50 euro. Lamp koos veur de twiede optie. Want hae vingt dat in kuns investere aal de gooj meneer is um ow geld te belegge. En dat schilderij, zaet hae, dat is in twee waeke 250% mier waerd gewore. Maar Lamp krieg den Hannes neet, umdat ik weit wo hae dan zou kómme te staon. En dao stiet al zat. Trouwens, zoeas geej vanmerge in de krant het kunne laeze, in Venray zulle veur zoeiets waal den Hannes, of zoeas ze 't dao neume, 't hultere bölleke kunne kriege. En dan zit 't toch lang dat geej de kop neve gaot. We hebbe nog gedocht aan 't Pact van Amerika. Ein soort troostpries veur Zelem. Zeg maar ein zoethoudertje. Ein soort van: ik wil waal mit ow oet, maar ik wil neet mit ow trouwe. 26 maart, dan is 't zoewied. Dan kump d'r in Zelem ein referendum en zal blieke dat de bevolking zich oetsprek veur häör zelfstandigheid. En creëre ze daomei ein minigemeint. Ein soort Vaticaanstad in Noord-Limburg. Nou, ózze zege hebbe ze. Maar 't pact krieg den Hannes neet, umdat me den Hannes neet pakt, dae wuuert gegaeve. Arse en Velde, want die wille bie Horst. Kunt uch dat veurstelle? Aan de andere kant van de Maas en dan bie Horst wille hure. De Melderse leet aan de andere kant van de baek en dat geit al neet good. Maar Arse en Velde kriege den Hannes neet, umdat hae dan oeteindelik toch in Venlo terechkump. De boerebrulluf in Venray. haw d'n Hannes kónne kriege. Mer jao, dan mót 't ganse gezelsjap 'm same deile. En d'r wuuert al zoväöl gedeild in Venray. 't Begrip prinselik trio haet in Venray veur 'ne biesmaak. Hoewel 't prinselik trio van dit jaor d'r natuurlik niks aan kan doon. Die staon boetespel. En dan efkes veur de reindonk, kónde geer straks hie op dees plaats 'ne piep make, zoedat 't net liek of ich get gezag höb wat neet door de beugel kan. Volges mich haet dat mier effect es dat ich 't zou zègke. Minse die 't per se wille weite, kónne nao aafloup efkes bie mich terech. Mer de boerebrulluf in Venray krieg natuurlik d'n Hannes neet, want we wille 'm zelf halde. De jeugdcarnaval in Horst haw d'n Hannes kónne kriege. Neet ómdat ze hielemaol vaneens zien, wat geweldig is, en dat ze 'ne nieje veurzitter höbbe. Dao krieg ich geine Hannes veur. Nae, dit jaor höbbe we 'ne plaggenhouwer es jeugdprins. Want prins Gijs d'n Ierste woont toch ech in Grubbevors. Zien postcode is 5971. Óm noe geliek te praote euver 'nen allochtoon es prins geit mesjien wat wied, mer biezónjer is 't in eder geval waal. Mer de jeugdcarnaval krieg d'n Hannes neet, ómdat weej dinke dat geer pas 'ne plaggenhouwer zeet es geer op 't Dendron College vreej kriegt veur Gekke Maondig. En ich höb 't vanmörge gecheckt, Gijs haet gein vreej. 't Pand van Albert Heijn, dat steit noe toch waal erg lang laeg. Wil dao noe niemes in beginne, want dalik wuuert 't pand gekraak door de schutterie van Grubbevors, ónger 't motto: "Krakende schutterieje laeve 't langst." Mer d'r mót toch get gebeure. Sinds de Duif weg is oet Horst, höbbe weej in 't centrum geine fietswinkel mier. En daorum zou 't sjoon zien es dao 'ne groeate fietswinkel in zou kómme. Dat vinj ich ouch nog gezellig oetzeen. En es dao straks mesjien oeit 'ne kier Van Heister weggeit, dan höbbe we toch nog e zalecentrum in Deurne. Mer 't pand krieg d'n Hannes neet, ómdat d'r niemes in zit. En es d'r niemes in zit, kan ouch niemes 'm kriege. Noe we 't toch euver gebouwe höbbe, de Twin Towers. Die höbbe jaorelang laeg gestaon, keikepot. Zien ze blie dat ze um moge, waere ze verdorie opgepimp tot veurluipig ambtenarecentrum. Die Twin Towers, die hawwe toch al lang nao de iewige jachtvelde mótte zien. En noe zien ze opgekalefaterd en noe kump d'r 'n commissie die zaet: Twin Towers mót blieve. Zelfs Beatrix sjient gezag te höbbe dat ze 't moei vónj toen ze in de wintertuin van de inmiddels geslaote oetspanning 't Groene Woud van 't Noenmaal gebroek maakte. Mer es de Twin Towers moge blieve, dan höbbe ze eigelik al zat gewónne en hove ze geine Hannes mier. Daobie staon ze in elk geval aan eine kant veur 't geslaote Groene Woud. Want laege Twin Towers is zund, ein laeg Groene Woud is nog väöl zunder. En dan nog ein gebouw, 't Kantmuseum, haw d'n Hannes kónne kriege, want ze waore eigelik al aop. En dan mótte ze weer toe. D'r kan nog nimmer genejd waere 's aoves. Sjienbaar löp d'r nog ein vergunning die gaar neet haw hove loupe es ze neet aangevraog waor. Daodoor kan de buurt nog protestere. Zie dinke dat ze ein soort van Van Gogh museum neve de deur höbbe gekrege, wo dageliks doezende Japanners mit digitale cameraatjes de straot ónveilig make. En dan mit name natuurlik van 't bordje Amerikaanse weg. Dat geluive ze in Tokio noeit. Daobie kump dat de buurt volges de krant neet ins wil praote. Ze wille d'r neet neve wone en ze wille d'r al gaar neet neve praote. Dat kan dus gaon beteikene dat de planne 't museum in gaon. En es planne in ein geslaote museum ligge, dan kómme ze d'r noeit mier oet. En daorum krieg 't Kantmuseum geine Hannes. Mer jao, wie krieg d'n Hannes dan waal dit jaor? 't Stik in Horst van de gooje sporters. We höbbe volleyers es Nico en Suzanne Freriks, zwemmers en zwemsters es Mark en Mieke Veens, Lieke Veroude en Judith Vermeijel. We höbbe eine voetballer es Jos Verdellen en nog väöl mier. En we höbbe nog eine voetballer dae op 11 april, twieë daag veur ziene verjaordaag, in 't Anfield Stadion van Liverpool mót speule mit PSV. Dirk Marcellus waor apegruts. En weej in Horst natuurlik, weej ok, mit 'm mei. Veur ós geveul speulde half Horst in dat stadion. Allein presteerde de Italiaanse scheidsrechter Rossetti 't um Dirk in de twiede helf mit 'n roeaj kaart van 't veld te zenden. En dat stalt natuurlik nörges op. Dat meine de Italiane zich waal neet. Hoewel 't mit de naam natuurlik van te veure vasstóng dat 't fout zou gaon, want Rossetti, 't woord beteikent volges mich zoeiets as roeadechtigs. Onder 'n staonde ovatie van 't Liverpoolse publiek mit name mós Dirk van 't veld. You never walk alone. 't Ganse stadion leep mit 'm mei. En dan zien toch duchtig gekloead. Boete ów eige schuld. Mer d'r is nog ein raeje waorum weej Dirk hebbe oetverkore. Hae is d'n einige Horstenaar tot now toe dae 't gepresteerd haet um ein goal te make in de Champions League. Dat waor op 7 november in de wedstrijd taenge Fenerbahçe. Dirk maakde ein goal en PSV verloor mit 2-0. Dat kan dus mer ein ding beteikene: 't waor ein eige goal. En daorum vinge weej dat Dirk Marcellus d'n Hannes van 2007 mót kriege. En as 't good is, steit hae dao achter in de zaal en kump 'r zo nao veure ónger de buuttas van Liverpool. Kump-ie. De buuttas van Liverpool. Jao, die van Liverpool weer allemaol. Noe wèt geer geliek allemaol, noe wèt geer geliek allemaol waorum weej de zaak ein bietje móste rekke vanaovend. Ich zag, normaal is 't tien over elf zoe ongeveer. Mer Dirk haet gewoen mótte voetballe vanaovend in Eindhoven taenge Sparta. Gewónne mit 2-0. 3-1 noe al. Per saldo is dat 'tzelfde. Ich wil gaer prins Ad en de adjudant verzeuke en de dames um nao bove te kómme um de Hannes oet te reike aan Dirk. Hae is weer gemaak door Al Jacobs. 't Is ein prachtige trofee gewore. Trofee is weer de moeite in de bal van de kleure van ons, geel zwart. En ein weergal in onze opin. Nou, ik wou even zeggen, ik ben hartstikke verrast. Ik wist van helemaal niks totdat ik hier net aankwam. En nou, het is geweldig. Hij lijkt ook nog, dus hebben ze mooi gemaakt, dankjewel. En dan kómme we langzaam toe aan 't lèste óngerdeil van d'n aovend. En dat is al ein paar jaor zoe. Gerritje haet weer get mótte sjrieve veur sjoeal. En dat haet 'r efkes gestuurd. Ja. Zo. Het heeft in Drenthe een jaar geduurd. Maar daar ben ik weer, Gerritje. Je weet wel, het neefje van Frenske en van Gratje. De juf zei dat ik dit eigenlijk uit mijn hoofd moest doen. Maar ik zei dat ik niet zo'n dikke kop had als haar. Als ik, zei de juf toen. Ja, zei ik, dat zeg ik toch, als jou. Vanmorgen kwam onze poes thuis met een kater. Pap heeft ook wel eens een kater. En die is niet voor de poes. Die houdt hij zelf. Vorige week heeft pap een brief geschreven naar de gemeente. Hij vindt dat de burgemeester de hondendrollen maar eens aan moet pakken. Mijn zus wil verpleegster worden, maar dat zal wel niet lukken, want ze is niet zo goed in breuken. En ze komt ook bot over. Toen mijn moeder haar enkel had gebroken, vroeg zij aan mijn zus om het verband eraf te doen. Maar die vond het erg ingewikkeld. Ze heeft er echt geen verstand van. Pas had mijn kleinere zusje haar knie kapot gevallen. Maar mijn zus deed net of haar neus bloedde. Mijn oudste zus heeft zwangerschapsverlof opgenomen, want ze wil graag zwanger worden. Maar de dokter zegt dat ze geen kinderen kan krijgen. En een tweeling al helemaal niet. Nou, zei mijn zus toen, zie je wel, een ongeluk komt zelden alleen. Mijn oudste broer zit op toneel. Dat is best gevaarlijk, want pas viel hij uit zijn rol. Toen moest hij worden opgenomen. Binnenkort wordt hij uitgezonden. Toen pap diarree had, is hij daarmee naar de dokter geweest. Nou, zei de dokter, dat ziet er niet erg hoopgevend uit. Mijn broertje had last van zijn blinde darm, maar hij durfde zich niet te laten opereren. En al helemaal niet meer toen mam zei dat er een blinde darmspecialist zou komen. Pas had pap pijn aan zijn kont. Nou, zei mam, daar kan ik niet mee zitten. Nee, zei pap, ik ook niet. Mijn zusje had last van een lui oog. Ze kon goede tijden niet meer bijhouden. En pas was mam ook niet lekker. En het eten ook niet. Toen moest pap koken. De aardappelen waren niet te pruimen. Maar daar mochten we niks van zeggen. Pap wil niet dat we over zijn eten zeiveren. Toen onze vaatwasser kapot ging, moest ik de keuken in, terwijl ik er net van af was. Van de zomer zijn wij op vakantie geweest naar Oostenrijk. Eerst wilde pap wel met de fiets gaan, maar toen hij hoorde dat het toerisme in Oostenrijk weer bergop ging, gongen we toch maar met de trein. We kwamen ook door een heel lange tunnel. Die lijkt maar zo lang, zei pap, maar dat komt omdat wij achteraan in de trein zitten. In Oostenrijk heb ik ook nog de krant gehaald. Dat moest ik elke dag van pap. Pap zegt: in Oostenrijk moet je op de hoogte blijven. Pap heeft ook nog in de krant gestaan. Hij wilde mam met een sneeuwbal gooien, maar mam bukte en toen kreeg een dikke Pruis de sneeuwbal in zijn gezicht. Na 2 weken mochten de hechtingen eruit. Bij pap dan. Ik denk dat we dit jaar nog een keer op vakantie gaan, want toen mam thuis kwam met een bontjas, zei pap: als dat zo doorgaat, zijn we voor het eind van het jaar naar de Filistijnen. Mam zegt altijd dat pap een echte tuinman is. De hele zomer ligt hij in de tuin. Ik zie het gras graag groeien, zegt hij dan. Ja, zegt mam, je hebt wel groene vingers, maar dat is van het neuspeuteren. Vorig jaar had mam vergeetmenietjes gezaaid. Pap heeft ze omgeschoffeld en er berenklauwen voor in de plaats gezet. Die zijn giftig. Mam ook. Mijn tante uit Venlo is niet erg slim. Die zegt altijd 't geit in plaats van de geit. Nou gaan mijn tante en mijn oom met elkaar scheiden. Dat komt omdat mijn tante een andere man heeft ontmoet. En nu is ze weg van hem. Van mijn oom dan. Met voetbal gaat het wel goed. Het liefst sta ik rechtsbuiten, behalve als het regent. Pas viel er een goal in de 3e minuut. Toen moest de wedstrijd gestaakt worden totdat de goal weer rechtop stond. Als onze keeper zijn bril niet op heeft, ziet hij geen bal. Daarom wordt hij vaak gepasseerd door onze trainer. Ik voetbal het liefste thuis. Maar dan kunnen we de tegenstander niet meer laten, zegt mam. Pap is gestopt met werken. Hij kon niet meer tegen de belasting. Nou zoekt hij een nieuwe hobby. Eerst heeft hij een tijdje duiven gemolken, maar daar kreeg hij het van in de rug. Maar nu wil hij schrijver worden. Dat kan hij mooi thuis doen, zegt hij. Stof zat. Dan wordt mam weer giftig. En zegt ze: "Jij hebt het werken niet uitgevonden." "Ja," zegt pap dan, "dat klopt. Maar als het wel zo was, had ik het tegen niemand verteld." Toch zijn pap en mam verliefd geweest, vroeger. Toen pap en mam het aan hadden, gingen ze uit. Op school gaat het best wel goed. Mijn juf is wel een eigenwijze. Op de ouderavond zei ze dat ze problemen had met mijn overgang. Ik zei: "Juffrouw, dat hoeft niet. U hebt genoeg aan uw eigen." Bij biologie vertelde de juf dat de mens van de aap afstamt. Ze vroeg of wij dat geloofden. "Nou," zei ik, "als ik u zie, dan geloof ik alles." Onze juf zei dat we moesten genieten. Want, zei ze, de middelbare schooltijd was de mooiste tijd van mijn leven. En dat klopt. Onze juffrouw heeft haar mooiste tijd gehad. Ze vroeg ook of ik een voorbeeld kon geven van een andersdenkende. "Jawel," zei ik, "ikzelf." "Nae, Gerritje," zag de juf, "dat is niet goed." "Nou," zag ik, "daar denk ik toch heel anders over." Onze juf is zelf een andersdenkende. Pas dacht ze dat haar rokje wel lang genoeg was. En ze zei dat in het woord koekoeksklok maar liefst vijf k's zitten. Toen vroeg ze: "Wie kent er nog een woord met veel k's?" Ik stak mijn vinger op en zei: "Emmentaler." Onze meester van geschiedenis vroeg pas wat de bijnaam was van Willem van Oranje. Ik wist het wel, maar ik zei niks. Onze meester is een groot bewonderaar van Hitler. "Hitler was zijn tijd ver vooruit," zegt hij altijd, "want hij verenigde naties." Zo zie je maar weer. Er is altijd wel wat en dat is niks. Misschien dat ik volgend jaar wel weer iets weet. Met de groeten van Gerritje. Oké, dames en here. 't Is det 't waal wintertied is, mer es 't zomertied waor, dan waas 't bijna 11 oor. En dan zaote we good op schema. We zien aan 't end van dees klosoverdracht. De gepimpte aovend zit d'r knats op. Mesjien hedde wat ideeë op kunne doon um ow zelf op te pimpe volgende waek. Want wat veur kleur maak niks oet. Ich bedoel, ge ziet allemaol nimmer greun op dat gebied. Mer zörg d'r waal veur dat ge neet blauw werd. Tenminste, neet donkerblauw. Maak d'r ein sjoon fieës van, zo sjoon dat es ge op woensdigmerge nog veur pimpes ligt, ge toch bie uzelf dinkt: nog mer 385, en dat is 35 kier 11, nog 85 daag, dan moge we weer. Ich wil uch allemaol bedanke veur 't kómme, veur de aandach die geer het gehad, die geer het wete op te bringe en veur straks waal thoes. Vastelaovend same.